Helo 'na, themâu, a ty 'ma, gobeithio bo' chi gyd yn cadw'n iawn. Fideo bach sydyn eto, yym, rywbeth yn debyg i wsos dwytha, ac i ddweud gwir, ma'n dilyniant o ryw fath i fideo wsos dwytha o ran fy annibyniaeth 'lly. Ma' hyn wrth gwrs yn trafod yn bennaf teithio yn annibynnol, a wedyn nes i meddwl am hyn oherwydd o'n i'n sbio ar ryw lynia yn gynharach heddiw ac o le o'n i 'di mynd ac o'n i'n meddwl i fi'n hun, "O Duws, dwi 'di wneud yn reit dda o ran teithio i lefydd ar ben yn hun." Wrth gwrs dwi 'di teithio i lefydd fel yym Caerdydd ar ben yn hun, Aberystwyth ar ben yn hun, dwi 'di teithio i Llundain ar ben yn hun, ac dwi heb fynd ar goll yn Llundain, ma' hynny'n peth da i mi. A finna'n mynd wedi bod yn tueddol o mynd ar goll mewn llefydd newydd mor hawdd yn y gorffennol 'lly. Dwi 'di teithio i Glasgow yn yr Alban, a wedyn wrth gwrs dwi 'di teithio i lefydd rhyngwladol 'lly, yn fwy rhyngwladol 'lly ar ben yn hun. Dwi 'di yn fwy ddiweddar wrth gwrs i wel, enghreifftiau mwya amlwg o hynny wrth gwrs ydy'r Ariannin ag Awstralia. Ac fel dwi'n dweud, o'n i'n sbio ar y lluniau a meddwl am mor da dwi 'di wneud o ran teithio yn annibynnol. Ond wedyn ma'r ffordd ma' pobl wedi ymatab i finna yn teithio yn annibynnol wedi amrywio. Felly, er enghraifft, yn yr wythnosau cyn i mi deithio i'r Ariannin, mi nes i, wrth gwrs, digwydd gadael i bobl gwybod rhag ofn bod nhw angen fatha cysylltu efo fi, fatha dramor ac ella sa ffonio fi yn rhywbeth drud 'lly, felly cyfryngau cymdeithasol sa'r ffordd gorau i cysylltu. Ac mi nath un perthynas, na i ddim enwi nhw, ymatab braidd yn negyddol i'r syniad ohona i yn deithio dramor. A fi na, do'n i'm yn dallt, i fod yn onest, des i, wel, granda, dwi'n mynd ofyn dy ganiatâd, cysylltu fel mater o gwrteisi ydw i, rhag ofn bod chdi angen cysylltu efo fi am unrhyw beth, i gysylltu trwy WhatsApp, Facebook neu beth bynnag. Mae fi, dwi'n mynd ofyn dy ganiatâd, dwi'n mynd, a dyna fo. Felly, so o'n i'n ffeindio hynny bach yn tôn yr unigolyn yma, bach yn nawddoglyd o ran y syniad fy mod i'n teithio dramor a teithio mor bell hefyd ar ben yn hun. Wel, dwi'n gwybod oedolyn dyn yn ei ugeiniau yn teithio dramor, sioc ynde. Ond ie, ta waith mi esh i, a wedyn mi ddoes i nôl. A wedyn, y taith nesaf ges i wedyn, ges i draw i Awstralia, a dwi'n cofio, ges i ymateb hollol wahanol gan cwpl o ffrindiau mi, oedd wedi byw yn, nes i digwydd sôn wrthyn nhw, fy mod i ar yn heithio, dwi'n mynd i deithio i Melbourne ac i Perth. Ac oedd y ffrindiau yma, oedd un ohonyn nhw wedi digwydd bod byw yn Perth a'r llall wedi byw yn Melbourne. Felly oedd y dau ohonyn nhw wedi dweud, o gwych, a wedyn ddaru nhw rhoi rhyw geiriau gyngor o lle fi fynd a lle fi osgoi ag ati, ond yn deud wrth i hefyd, o, mae'n siŵr gyd i amser wrth dy fof, lle. Mae hynny'n braf, ysdi, fatha cael geiriau gyngor o ran ble i mynd a lle i osgoi, mae hynny'n wych. A wedyn, a'r peth ma o, mae'n siŵr nid i fwynhau dy hun, lle. Bod mae'n digwydd, wrth gwrs, eis i Adelaide yn ogystal a Perth a Melbourne, ond mae hynny'n dau ymatab cwbl wahanol yn tydi o ran ymatab i fy ngallu i wneud rhywbeth.
ar yr un llaw fel dweud oedd gennych chdi'r ymateb eitha nawddoglyd yn y gyfol yn deud pam ti eisiau teithio mor bell, pam ti eisiau teithio dramor, ti'n methu gwneud hyn, ti'n methu gwneud llall. A wedyn ar y llaw arall, fel dweud, teithio i Perth a Melbourne, oedd gen i ffrindiau oedd yn deud fatha, o wych, gyd i amser wrth dy fodd, dyma rhestr o lefydd sy'n ni'n awgrymu i chdi ymweld â nhw, a wedyn dyma rhestr o lefydd fi osgoi hefyd, jyst rhag ofyn. Felly, mae hynny, mae math yna o ymateb dwi'n werthfawrogi. Dwi ddim yn werthfawrogi'r ymatebion fatha nawddoglyd, fel ges i pan o'n i'n teithio ariannu, de. Felly, ie, na, just rhyw nodyn bach sydyn am annibyniaeth eto, a teithio'n annibynnol, lle yn fwy benodol. Wrth gwrs, dwi heb teithio o gwbl ers mis Mawrth blwyddyn dwytha. Ar wahân i, wrth gwrs, dwi wedi bod i... Ers mis Mawrth blwyddyn dwytha, dwi wedi bod i Fangor unwaith, a dwi wedi bod i Harlech unwaith, ond heblaw am hynny, dwi heb gadael Caernarfon o gwbl ers mis Mawrth llynaf am rhesymau amlwg, lle. Ond, na, dwi'n gobeithio rhoi hwb i fy hyder yn ystod yr wythnosau'r misoedd nesaf yma rwan. Dwi'n gobeithio teithio i Bangor a Harlech eto yn y dyfodol agos. Just eto er mwyn fatha cynyddu fy hyder ynde, cyn teithio ymhellach. Gobeithio wneith y cynlluniau yma gweithio, de. Reita, felly dwi'n meddwl dyna fo am yr fideo yma, felly hwyl am y tro a chadwch yn ddiogel. Hwyl.